Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. So it's been a while. So Carl nagpatubid si Totep and today is his birthday. And then, padong may manimbakay. Right after may manimbakay. During manimba may kay magkuan si Grace. Akong palikparitan sa ilahang balay. I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. So yeah. So, nag-use ko sa yung phone. So, it's kind of weird, no? Kay, di man ko din mag-ginawa my phone right now. Kay, lagyan ako mga secret dito for his birthday. So, yeah. Let's wait for him. Bye! Pang-unsa? Pang-unsa? Anya na tumali, uy, upo na po sa kong kuwan, katong greetings ako sa Facebook, nakyats patra ko niya guys, yung upload. Uy, di na kaya po sa dagod, nga na, di na sa mabag ko na. Happy birthday. Ice cream. Ice cream na, oy. Bilis ni. Di pa mantingal eh. Laman. Kanira man, o ko na kumahatag. Katong spaghetti. Yeah. Naguban man sa ta. Magal. That's enough now. Okay. So, mo to siya. Padong na ta. Asa ta padong? Manok. Palit ang manok. Ikaw man mo palit. Pwede ra. Ha? Palit lang. Kasi palit lang. Palit lang lagi ta. My boy is now a man. Man, yaway mo. Giring. I love you, Bo. I love you more, Bobby. Bobby. Gugu. Bobby, pangalan ng Bobby. Katong 4 sisters in a wedding. Sakto ba? 4 sisters in a wedding. So, mo to siya. Nakita na ko loyo. Ha? Kasi ako manghat? Ano yun? Ade? Una na ko daw bisita. At sama, uy. Samaan ka ka. Nag-love sa kami. Hello. Paring gabi. Ito nagmotor, naglakaw mo lagi. Ay, gibilin sa pikas, masig gamitan. Ano lagi eh? Ano ba? Happy birthday to you. Nabalik lagi ni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ganun na lang. Present day! Present day! May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Ay, mga ano, mag-malag. Picture sa ka. Hi, Mads. Paspasan yung naglakawala. Kaya na naman maglakaw ko, no? Lakaw na, picture sa. Picture up, nag-picture din. Ay, hala. Kami na latte, pakiram mo dito. Anak ka, be. Ah. Si Lola. Oh. Atos na yun na sila, te. Ikuan sa nang 21. Ikaw.
Salamat po sa mga dalawa sa mga tuwiga. Daghan pa kami mapaabot ng mga tubig na ugat siya kung masugod sa iyang lawas sa kanila pangunahan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God, nasag pasporo. May God ever bless you. Happy birthday to you. Iya, sana magpusporo na to. Ito na lang is gawas ng uban ng lingkuranan. Wow! Ito na! Happy birthday to you! Picture ka lang. Sige, mag-wish bro. Pag-wish. Mga di ka wish. Blow na ni. Oh, blow na. Ayaw sa imong gabi. Kuha sa ribbon. Agad po ninyo nakakatang ribbon. Grabe po mo na ko. Effort. No. Sunod. Lisa! Abdihan na. Kana. Nya kulit. Bantay ha. Inaya po na. Atangi ra ba diha dong? Inaya po na atangi ha. Taon. Ayaw. Kana. Atangi. Years and years. Sige. Sunod. Di, oy, bo, ngano na ni manok. Sige, picture tayo sa manok. Napay tambal. Nakabay sumo, maminyo. Dapat nakapanahain nagminyo. Salamat sa picture. Bagong collection, no? Asa na galing kayo? Pabili. Kinsa na ma? Kinsa na? CJ, unya si CV, unya si CD. CD. Pwede mo kiss? CV? Pwede mo kiss? Ina dili. Inang no. Ina no. No. Kiss ko ha. No. Boy, kiss ko dawan lang be. Very good. Kiss ko to ha. Ani ug ani ha. Kiss ko be. 1, 2. Pinky promise. Very good. Sige, sure. Asa itong lesson ron, sure. Tinugdong. Gaming nga pa. Ayaw po, nagunsa man ka. Nag-vlog? Yeah. Ano vlog ka? Hi vlog! Welcome to my guys! Hi vlog na. Please subscribe. Yeah. Wah! Wow. Hi, Savi. Di maklaro imong naong. Flashlight na lang akong suway. Hi. Bebe. Sumagawan siya. Sumagaw. Subuhan din yung nagkaon. Seryoso kayo? Di pa yung sa video, ilabas to dong.
Dadong laha ay kapila. Ay kapila. Hello. Sumagaw. Tara po siya. Hi. Na, thank you for watching. Kusga. Na, thank you for watching. For watching. Yabo na mo. Na, bye-bye. Na, happy birthday, kuya. Bye-bye. Saan na? Bye-bye. Bye-bye. Ayan, Jigal. Ikaw sa pagbabay. Pagbabay. Bye. Bye-bye, bebe. Bye.